Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Оконникова. Нырысь вакчияк тодмато валтӥсеныз. Кышкатӥсь югдур лемтэйёсын. Кибыос тросэн сайкам сяна, котькуд витетӥез энцефалит яке боррелиоз висёнъёсты нуллэ. Бадӟым удмурт диктант 18-тӥ оштолэзе радъяськоз. Ортчем арын 800 мурт пыриськиз. Туэ мылкыд карисьёс тросгес луыны кулэ. Шаерысь пиналъёс аспӧртэмлыко вожвылъяськонэ пыриськизы. Покчи-кибашлыос йыре пононъёс лэсьтыны быгатэмзэс возьматӥзы. Грипп но ОРВИ висёнъёс бере эмчиослы кема шутэтсконо уз луы. Кышкатӥсь югдур кылдыны быгатоз лемтэйёсын. Ӧнерчиос пусъё: трос вазиськисьёс луозы ни куартолэзе. Капчи уз луы гужемзэ но. Статистика али ик кышкатэ. Котькуд витетӥез лемтэй висён нуллэ. Адямилэн тазалыкезлы гинэ ӧвӧл, улонэзлы кышкытлык вае. Та дырлы эмъясьёс доры вазиськиз куинь мурт. Соослы удалтӥз шуыны луоз. Лемтэйёсын висён шараямын ӧвӧл. Но капчияк шугчины уг яра. Удмуртия лемтэй энцефалитъя, мукет улосъёсын ӵошатоно ке, нырысетӥосыз пӧлын. Вылаз ик толэзь шыръёс мукет тэль пӧйшуръёс умой ортчытӥзы. Ӵапак соос сюдыса возизы лемтэйёсты. Озьы бере, лемтэй висёнъёсын югдур шумпоттӥсь уз луы. Секыт висёнъёслэсь юрттыны быгатоз вакцинаци гинэ. Прививкаез сӥзьыл пуктыны кулэ ни вал, но эмчиос шуо: али но бер ӧвӧл. Удмуртие вуттэмын выль эмпрепарат. Со 30 нунал куспын висёнъёслы пумит иммунитет кылдытыны быгатэ. Нотариальной юрттэт гуртъёсын тросэнгес сётӥськыны кулэ. Та ужез катрадлыкъя нуыны быгато муниципал огазеяськонъёслэн тӧрооссы. Но 311 поселениос пӧлысь нотариальной юрттэт туннэ басьтыны луэ 31-аз гинэ. Нотариусъёслэсь юрттӥськемзэс дунтэм шуыны уг луы, тужгес но гуртын улӥсьёс понна. Соос ватсаса сюрес дун но тырыны луо на. Соин ик Элькун парламентысь кунэз лэсьтонъя но интыосысь аскивалтонъя комиссия туннэ бадӟымгес саклык висъяны тырше нотариальной услугаосты гуртъёсын сётонэз ӟечгес радъянлы. Поселениослэн тӧрооссылы со понна дышетскем радъяны луоз. Юнматыны чакламын гуртъёслэсь техника, электрон герӟетъёс ласянь луонлыкъёссэс. Казаньын та нуналъёсы жилищно-коммунальной удысысь ужпумъёсты эскеризы. Отын Приволжск федерал улослэн форумез ортчиз. Сое Россия Федерациысь лэсьтӥськонъя но жилищно-коммунальной удысъя министерство радъяз. Казане вуылӥз шаерысьтымы но делегация. Форумын ялэмын вал: жилищной кодексэ ӝоген шӧдскымон воштон-ватсанъёс пыӵалозы. Адямиос, кудъёсыз жилищно-коммунальной услугаос понна дыраз уг тыро, соос ласянь ӝутӥськоз пени. Али со лыдъяське 1/300 ставки рефинансирования, ӝутӥськоз кык поллы. Кыл кутон чурытатыны быгатоз управляющей компаниос понна но. Кылсярысь, юрттӥськетъёслы мултэс трос уксё басьтэмзы понна. Коньдонэз берыктэм сяна, соос адямиослы пени но тыроно луозы. Шаерын улӥсь 57 ветеранъёс ар ӵоже выль квартираос басьтозы. Та ужлы муниципал кылдытэтъёсы 69 миллион манет пала келямын ни. Ветеранъёс коньдонэз кутыны быгатозы выль квартира басьтыны яке выль улонни лэсьтыны, ивортэ Элькунъя валтӥсь федерал инспекторлэн пресс-службаез. Вераны кулэ на, мынӥсь ар куспын Быдӟым ожысь 94 ветеранъёслы но ӧлексыослы улонниоссэс выльдыны юрттэмын. Но кулэяськисьёс тросгес, 3000-лэсь ятыр. Соос пӧлын война аръёсы фронт мышкын тыршемъёс но Быдӟым ожын бырем геройёслэн семьяоссы. Туннэ кунпуш ужъёсъя министерствоын Быдӟым ож сярысь кылбуръёсты лыдӟизы. Озьы кутскон сётэмын вал огъя Россия акцилы. МВД-ын литературалэсь арзэ но Быдӟым Вормонлы сӥзем юбилеез огъязы. Акци «Поколения Великой Победе» ним улсын радъяське. Быдӟым ожлы сӥзем кылбуръёсты лыдӟисьёслы одӥг гинэ курон: соосты школаын дышетскись ветеранэн ӵош лыдӟыны кулэ. Ужъёс Россия министерстволэн сайтаз интыямын луозы, отын ик куара сётоно радъяськоз. Та дырлы сайтэ 67 роликъёс интыямын, ватсаськозы асьме лыдӟисьёс но. Соослы куараосты гинэ сётыны азьтэмъяськоно ӧвӧл. Вожвылъяськонлы йылпумъянъёс лэсьтэмын луозы Вормон нунал азьын. Эшшо одӥг акция. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания удмурт кылын гожъяськыны быгатэмез эскерыны луонлык сётэ. 18-тӥ оштолэзе диктант меӵак эфирын ӵузъяськоз. Мийым бадӟым удмурт диктантэ 800 пала адями пыриськиз. Пиналэз но, арлыдоез но. Съёмочной группамы пумиськылӥз огеныз диктант гожтӥсен, Юкаменскын улӥсь 77 аресъем Надежда Ипатоваен. Надежда Ипатова удмурт кылэз школаын гинэ дышетӥз, малпаз ассэ эскерыны, солы тунсыко вал, кӧня балл люкалоз, но, жаляса верано, йылпумъянъёсты шедьтыны ӧз быгаты. Ну, мон ас поннам ошибкаосы уг шедьтӥськы, мынам ӟеч гожтэмын кадь потэ, но 100 балловез уг сёты. Надежда Петровна одӥг тунсыко ужрадлэсь но палэнэ уг кыльы. Котьку дарт мылкыдын, котькытчы вутскыны тырше. Туэ но Бадӟым удмурт диктантэ пырисько, шуэ. Капчигес луозы, даже веразы вал. Ну, прямая речь отын-татын но вал. Сояз но луоз шуса прямая речь, но мон прямая речез вроде как тодӥсько но, ӧй на вунэты. Ну, капчигес луоз шуизы. Ну, гожтыны малпасько. Огнам гожто, кин гожтоз? Дорам ӧвӧл сыӵе эшъёсы, чтобы удмуртэз мед валалоз. Вань йылпумъянъёс интыямын «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн сайтаз. Надежда Петровналэн но ужезлы дунъетсэ ми шедьтӥм: 88 балл, ӧжыт ӧвӧл. Туэ ужрадэ пыриськыны малпаз Юкаменскысь школа но. Удмурт кылэз дышетэм пиналъёс отын трос ӧвӧл. Диктант гожтон соос понна шонер гожъяськыны быгатэмзэс тодазы вайыны умой луонлык. Диктантэ пыриськоно, малпаськом пыриськыны, кӧня ке адямиез гожтыны, мон малпасько, курыны быгатом. Гуртысь уж луыны, сётыны луоз, мынозы гуртазы и гожтозы. Анайзы ке вань, атайзы ке вань, соосын, песянайёсы, песятайёсы ке вань, соосын гожтозы. Бадӟым удмурт диктант акцие котькуд мылкыд карись пыриськыны быгатэ. Со понна «Мынам Удмуртие» радио гинэ кулэ. Диктантэз кылыны луонлык вань интернет пыр но. Тужгес трос балл люкам адямиос одно ик пусъемын луозы нимысьтыз сертификатъёсын «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэсь, озьы ик кузьымъёс луозы «Удмуртия» издательстволэсь книгаос. Но та ужрадын, мон шуысал, валтӥсез кузьым со ӧвӧл. Татын нырысь ик луонлык сётӥське котькуд адямилы ассэ эскерыны, кызьы со быгатэ гожъяськыны удмурт кылын, ӧз на вунэты со правилоосты. Диктант ортчоз 18-тӥ оштолэзе, кутсконэз 15 часын. Ужъёсты ыстоно «Мынам Удмуртие» телерадиокомпание. Адресэз: Ижкар, Песочный урам, 9-тӥ номеро юрт. Озьы ик келяны луоно ivorudm@gmail.com электрон адресъя. Йылпумъянъёс лэсьтэмын луозы 8-тӥ куартолэзе «Мынам Удмуртие» радиолэн меӵак эфираз. Светлана Пикулева, Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Удмуртия» книга поттонни туэ шумпотто лыдӟисьёсты. Та толэзь куспын гинэ ӝажыос вылэ ог дасо котыр выль книгаос вуизы. Соосын тодматскыса вуттӥз Надежда Николаева. Георгий Грязев выль книгаеныз тодматэ. «Вамыш», «Быдӟым Атыкай ожысь ветеранъёс», Афганистанын но Уйпал Кавказын ожмаськем воргоронъёс элькунысьтымы геройёс сярысь вера. Ваньзы соос кышкытлыклы пумит нюръяськизы, асьсэды геройлыко возьматыны быгатӥзы. Книгаез усьтыса, нырысь ик туспуктэм адӟиськод: со Яков Байсаров. Улэмын Пичи Пурга ёросысь Брангуртын. Святой Георгий киросъёслэн ньыль полэс кавалерзы. Данъяськымон но адӟем карымон воргорон. Книгаысь котькудӥз очерк удмурт геройёсын тодматэ. Мон та книгаен вераны тырши, туала вакытэ но, шуом, геройлыко подвиглы, зэмос адями луонлы инты вань. То есть астэ возьыны быгатӥськод ке, ачид будэтэмын ке сыӵе ӟеч семьяын, шуом, дуннеез валаськод ке, сыӵе геройлык интыосты утчаны кулэ ӧвӧл, со котькуд нунал, котькуд вамышын со вань. Нош мукет суредан удысысь геройёсын тодматскыны луоз та книгаез кутыса. Удмуртиысь суредасьёс кема аръёс ӵоже пӧрам уж. Татын элькунысьтымы тодмо суредасьёслэн биографиенызы, ужъёсынызы тодматскыны луэ. Книга кык кылын. Та книгае пыртэмын туала искусство но, актуальное искусство. Пыртэмын этнофутуризм но, пыртэмын. Ну, со асьмелэн вань бере, сое ведь кулэ возьматыны. Ӵемысь книгаос потыку ведь пыро вал союзэ пырисьёс гинэ. Кин союзын вань, соос гинэ вань. Татын вань сыӵе суредасьёс, кудъёсыз союзын ӧвӧл. Эшшо одӥгез выль но узыр пуштросо книга — «Зарни крезь», удмурт калыклэн визьнод шыкысысьтыз. Татчы удмурт калыклэн дауръёсын люкам кырӟан-веранъёсыз пыртэмын. Тае дасяз, ну, таизэ но, вужзэ но вал та, выльзэ но, тодмо фольклорист, асьме удмуртъёслэн, Татьяна Григорьевна Владыкина-Перевозчикова. Татчы люкамын калык кырӟан-веранъёс, выжыкылъёс, мадьёс, асьмеос тодӥськом, асьме калыкмы тоже узыр. Книгаез узырмыто Менсадык Гариповлэн суредъёсыз. Соин тодматскыны быгатоз удмурт но ӟуч лыдӟись. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижталь дасяське хоккея вылӥ лигалэн чемпионатэзлэн финалаз нюръяськыны. Вуоно арняе ини асьме хоккеистъёс Нефтекамскысь «Торосэн» пумиськылозы. Британилэн кубокез понна финалын ньыль матчъёс чакламын. Ижкарысь йӧ дворецлэн кассаосыз туннэ 13 часын гинэ усьтӥськизы. Нош отчы толон ӝытазе ик черод кылдӥз ни. Калыкез билет дунъёсын ӧз кышкатэ. Угось Ижстальлэн чемпионатын вормонъёсыз Удмуртиын улӥсьёсты бурдъязы. Туннэ ваньмыз осконэн уло, «Андан» ӵыжатӥсьёслы финалын но удалтоз. Нош хоккеистъёс асьме учкисьёслэсь юрттэт витё. Верамзыя, болельщикъёс шудыны юртто, кужым сёто. Обязательно мыном учкыны, нокыӵе марымъёс ӧвӧл, что Ижсталь уз поты, уз вормы. Потому что Ижсталь ведь и кыкетӥ инты басьтӥз, Торос только тямысэтӥ инты. И чакласько, что туннэ на эмоциональном подъёме, шуом, асьме командамы Ижсталь, и со должен вормыны. Ӵуказе ини кутскон сётэмын луоз гурт спорт шудонъёслы. Туэ соос куинь толэзь ӵоже кыстӥськозы, нош пыриськозы 10 сюрслэсь ятыр шаерын улосчиосмы. Котьку сямен, шаерысь спортсменъёс пӧртэм амалъёсъя кужымзэс эскерозы. Тужгес но сезьёсыз пумиськозы пӧсьтолэзе Воткинскын. Отын 24-тӥ элькун шудонъёслы йылпумъян лэсьтэмын луоз. Таяз радэ бадӟым спорт ужрадэз, татын басьтэм вормонъёсты сӥзёзы Быдӟым Вормонлы. Пиналъёсын быдэстэм ужъёс, таяз учыре пӧртэм йыре пононъёс. Нылпиослы ватсаса тодон-валан сётонъя элькун центрын «Рукотворные чудеса» выставка-ӵошатскон ортчиз. Мылкыд карисьёс ӧжыт ӧй вал, сюрслэсь ятыр ужъёс вуизы. Вал ӝожомемъёс но, уго соос пӧлысь 20 тужгес но устооссэ быръизы. Нужно взять ленточку, сделать основу. Йыре пононъёсын тодматон ужрадын котькудӥз возьматэ, кызьы быдэстӥське солэн киужез. Таӵе нимысьтыз курон пуктэмын вал конкурсын. «Рукотворные чудеса» нимо киужъёсъя вожвылъяськон пиналъёслы ватсаса тодон сётонъя элькун центрын дасэтӥзэ радъяське. Туэ Удмуртиысь пиналъёс йыре пононъёс пӧртэм амалэн быдэстӥзы. Дэри ёросысь Казьмас школаын дышетскись Мария Антонова чалма пужъятӥз. Пужыоссэ песянаезлэн чалмаысьтыз асэстӥз. Со азьын дышетӥсеныз ӵош вашкала пужыосъя но буёлъёсъя ужано луиз на. Песянайлэн сундукысь мон шедьтӥ сое. Туж дано. Со реликвия семейный. Буёлъёсызъя но, пересьёслэсь юаськиськод ке, кыӵеезгес вылэм пусъёссы гуртъёсазы, например, капка пусъёссы, кытын ке но асьсэлэн укно пусъёссы кыӵе вылӥллям, сое эскерыса, и со пусъёс кызьы ке но узоръёс, узоръёс ведь мае ке но возьмато. Йыре пононъёс, шляпаос, йыркерттэтъёс, панамаос пӧртэм амалъёсын быдэстэмын: квиллинг, ыжгонэз гындыса, лента пуныса, пужъятыса но кертыса. Озьы ик выль техникаен, фоамиран. Фом со губка выллем материал, солэсь но шляпа усто пӧрмытӥллям. Арина Кычанова шляпазэ коклюшкаен пужъятӥз, ужзэ пумозяз вуттыны ӝыны ар кулэ луиз. В общем-то, мне не сложно, потому что я уже пятый год занимаюсь кружевом, поэтому для меня она не была сложной. Единственное, сборка была сложнее. Кылем арын вал тема украшение. Отын тоже оло кыӵе но вал техникаос но, материалъёс но, оло мар но лэсьтэмын вал. Отын вал номинациос украшение но сумка плюс, сумкаос но вал, аксессуаръёс. Со дорозь вал обрядовое полотенце. Оглом ӵошатсконэ 130 уж вуиз, финалэ потӥзы 20-ез гинэ. Вормисьёсты куинь ӧръёсъя дунъязы. Сцена вылэ потон йырпононъёс, мудрон но сям-йылолъёсын кутӥськись йыркерттэтъёс. Таӵе йыре пононъёс шоры учкыса шуыны луоз дыр: со модаысь ноку уз поты, туала улонысь ноку уз кошкы. Юргис Алексеев, Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёсын тунсыко вал кошкись нунал. Выльёсыныз тодматом ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.